Bayap song norok saidaman sini takugli laigio tamo tongmani tabuk borok sokpaikha bini success ni uklogo tamo secret tong tei norok takugli lani interesting lifestyle ni kogrok saimana muchungke omo video no like riui channel no bo subscribe khairudi tei nungti prasangui tongkhe kaisa kok belai kheno sithai saimana muchungke omo video no script khayawi puilani simi paithak jora nai tongdi hai ang norok ni bayap ni Lila Debbarma norok nai tongo ni Lila Debbarma YouTube channel faidi ke video ni faising thanglai siano Chung poila uno saiman lainai takuk Lila ni real name te nickname Tamo. Real name ungkha Norok Debbarma. Real name ungkha Norok Debbarma. Nickname hunke Lila tei kobangma borok no bono Lila hunke sinigo. Sini takuk Lila suk music video khaimani bisingo bo video views phaikuk kha. Abo hunke mosodeng hne kaisa kok borok music video tongo. Aro no jotoni silai kobang views phaima nukjak kha. Tei norok saidaman takuk Lila ni favorite mui bo mosodeng no. Ang mui thok no ke mosodeng thok jaku usi. Takuk Lila puila short film ni hafaro phaika 2018 BCO bini puila short film khaimani mung hunke OR3 aro osani rule khayo tei music video bo chance mani 2021 BCO hunke thui kuthum ne kok borok music video puila khaika phaidi hunke takuk Lila ni hobbies rongno kisa saiman layano Sini takuk Lila cricket thungnani tei film making musamung rongno belai kheno hamjago tei takuk Lila ni Bollywood ni bisingo Hamjakma ni actor ni mung hunke Salman Khan tei comedian ni bisingo hunke Rajpal no bo belai kheno sajago faidi hunke bayap song chung kobangma takuk Lila ni interesting kok rokno saiman kha tabuk hunke video ni paithak phaising thanglai siano norok saidaman takuk Lila ni tabuk busuk year haike bo umor choliwi tong 27 plus ungkha sini takuk Lila ni umor sidu omole busuk jora tui kubui ungno saiman liya norokle busuk rok ungna asa eba saiman khe tolao comment khai sadi faidi unke bayap song tabuk hunke jong belai kheno nangkukma saiman layano chini takuk Lila ni success ni uklogo tamo secret tong kok thaisa bai sana thangke KSF channel owner chini takuk Lila Debbarma tei norok joto luku rok Hamjakma rima baino bini hard work tei kha koloke samung khaimani norok bo jesa samungo hard work tei kha lugui samung khaidi salsa success mannai norok joto no belai kheno hambai video no puilani simi paithak jora nai tongma bagui omo haitei bo actor te actress rongni tei bo dal bidal interesting information video rok naina muchungke ani YouTube channel no subscribe khayoi bell icon no olo click khairudi tei nungti prasangui tongke kaisa kok belai kheno sithai saiman namu chungke description o link rijak tongo thangoi naidi haike no norokni sal brum kaham kurungke tongna ningthung haino norok joto bai malai finai kwtal video hambai